Mayap a yabak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan, at ingatan mu kami laban king COVID-19. A migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kami king lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Lukluk tamu pu. Kambe da pu ding kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Pebi Faye Canlas, Mr. and Mrs. Angelita David, kapasalamatan king aldo nang kebaitan, Kuya Neng Mendoza, Juliet Tayag, Perlita Quito. Special intention nang Joe and Rose Tolentino, Dialca family, Panlilio family. Para king speedy recovery dari Crismel Dialca at Rolly Bayut. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Domingo Junior, Jose, Erlinda, Monsignor Felicito, Shirley, Ruben, Bernandito, Macaria, Luz, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pamanahalan, meyaus king bie pamipatutu, meyaus king bie pamanaral. O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papamuan, balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu, Among. Ganakan tamu ngeni, San Pedro Damian, Obispo at Pantas ning Santa Iglesia. Bang kanita, maging karapat-dapat tang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta la at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Ginu. Ikang panibatan ning kabiasnan a mabungang mayap a pamibie-bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang papalyari king sablang aduan ding taung ating kasalpantayanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mituturu king maigit keng makarapat mayap kapamilatan ning pamanalangin at pamag-ayunu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, agkatan mu kami kapamilatan ding aral at alimbawa ning nuan a Obispong San Pedro Damian. Parati ke sanang sumuyung mumuna kang Kristo at alang patnang magobra king kekang Iglesia, ban dasnan ming tula ning kekang alang anggang sala. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ninu kekayu ing biasa at makaintindi? Ipakilala yu iti king kapamilatan na ning mayap a pamibie-bie, at ipakit yu ing mayap yung dapat a bunga na ning kababan lub at kabiasnan. Dapot nung king lub yu magari ing kapangaririan, kaplas lub, at kaimutan, e kayu sukat magmayap-mayap, at e yu tatakpan ing katutuan king pamamingawang amanu. Ing anti kaniting kabiasnan, e manibatan king Dios, nune mistulang makayatu. Alang nanumang dake ing espiritu at makademonyu. Nukarin man mag-ari ing pangarirya at pansariling nasa, karin mu naman ing kaguluan at ing miyayaliwang uring dewakan. Dapot ing kabiasnan e manibatan king Dios. Mumunang dili, atin yang malinis a pamibiebie. Malugud ya king kapayapan, maganaka ya, at mapanatindi. Kitmuan ya king pamaglunus at mayap a dapat. E biasang mangabiran, at e ya mapagkunwari. Ing kayapan ya ing bunga na ning kapayapan a sasalbag da ring taung malugud king kapayapan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kautusan na ning Ginu, babie lang tula king pusu ning tau. Ding kautusan na ning Ginu, babie lang tula king pusu ning tau. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan na ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding kautusan na ning Ginu, babie lang tula king pusu ning tau. Ding kautusan na ning Ginu, matulid la. Ninuman ing tutupad, tula ing kamtan na. Ding utus na ning Ginu, ustu la, babie lang sala karing mata. Ding kautusan na ning Ginu, babie lang tula king pusu ning tau. Karapat-dapat ing gumalang, mitmung takut king Ginu. Sukat manatili iti kapilan man. Ding atul na ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan na ning Ginu, babie lang tula king pusu ning tau. Ding amanung lulwal karing labi ku, at ding pamibule-bule ning kakung pusu, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu, O Ginu, a pekabatu kung matibe at kakung talapagligtas. Ding kautusan na ning Ginu, babie lang tula king pusu ning tau. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu, ituru mu kaku. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kakuldas nang Jesus king bunduk, kayabe ri Pedro, Santiago at Juan, at kabalik da karing aliwang alagad. Disnan da lang kayabe ra ding dakal a tau. Makiargu la ring mapilan a eskriba karing alagad. Misdan lang menakit ding tau kang Jesus. Pupulai lang sinalubung kaya. Kitnan na nang Jesus ding alagad na, "Nanu ing piargu yu ke karela?" Ngana mekibat ding metung karing atyu karen, "Maestro, dela ke keka ing anak kung lalaki, uling atin yang espiritung marawak, at e ya makapagsalita. Balang datangan ne ning espiritu, daragsan ne king gabun, Bubula ya asbuk. Pititigisan na la ring kayang ipan, at mangasias ya mabilug a katawan. Inawad ku karing alagad mu, ing palulan de kaya ing Espiritung Marawak, dapot e ra arapat. Nganang Jesus karela, Taung alang kasalpantayanan, angga kapilan da kayu pakiabayan? Angga kapilan da kayu pibatan? Dala ye keni ing anak. At dela re kang Jesus. Panakit na kang Jesus ding Espiritung Marawak, pepagalgala ne ing anak. Miragsa ing anak, migbiling-biling ya, at bubula ya asbuk. Kapilan ya pa makanyan? Nganang kinutang Jesus king tata. Manibat pa kanitang malati ya, ngana ning tata. Maralas ding yugse king api, o kaya king danum, ba neng apate. Malunus ka kekami, saupan yu kami nung atin kang akarapat. Wa, nganang Jesus, nung atin kung akarapat, ing sabla mapalyari king taung ating kasalpantayanan. Kanita mu rin kinurisak ing tata, at ngana, atin kung kasalpantayanan, dapot nung e pa sapat, saupan mu ku. Apansin nang Jesus king lalapit la kaya ring dakal a tau, uli na nita, inutus na king espiritung marawak, Espiritung maklak at pipe, yutus ku keka, king lumual ka kaniting anak. At e na la mibabalik kaya kapilan man. Kagnan na ning masikan a kulisak, pepagalgalan neng e mu nanu ning espiritung marawak ing anak. Kaybat linwal ne keya. Mistula ya waring mete ing anak. Inya ing balang menakit, sasabian na, mete ya. Dapot telanan ne gamat Jesus ing anak, saupan neng mibangun at tinalakad ya. Inyang linub i Jesus king bale, lihim deng kitnan ding alagad na, ngara, bakit e mi ya apalulan ing espiritung marawak? Nganang mekibat Jesus, ding anti kareting espiritung marawak, apalulan da mu king kapamilatan ning panalangin at pamag-ayunu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu pasibayu. Atin ta pa pung misa pu tanggap panapun, ing nobena king Holy Face, kareng kekatang kapatad a Madreng Maputi. English Mass pu ta pu. At guest priest la pu ring kekatamung manimuna kareting novena masses. Pero ing kekatamung daily, e taya pa rin pu leko, uling ing kareting madre, gatpanapun ya pu palagi, ne. Kapilan ko pin pu mangadi, kapilan tamu lalapit king Apung Ginu. Normally pu, lalapitan taya ing Apung Ginu potang e ta nagyu. Potang balamu megisa ne ing kekatang powers. Ne, so, nung sakit ya, ing doktor, e na ne agyung pakayapan ing sakit. Halimbawa, terminal cancer ne. O nanu mang sakit, atyu king metung a tau, tinaningan na ne ning doktor. Karin tamu pupuli king Dios, kasi sabian tamu, iya nang ating akarapat, iya nang ating upaya para ibalik ning kalusugan niting masakit. At keni pin pung ebanghelyu tamu, balamu, ining gewa da reting, ing gewa na ning kaya, ning tau keni, ne. Atin yang anak, alipnan na ning demonyu, ing gewa na, dela ne karing alagad ning Apung Ginu, bang ila sanang mamaralan, makanyan yang kumayap ing anak na, o ning E re agyung apakayap deng alagad, ne? E ya linwal itang marok a espiritu. Angga king ining tatang, o ini, dela ne mismu king anak. Dela ne mismu king Apung Ginu ing anak na. At karin ya pa mu kinayap. Dapot lawen taya pu ini, balamu yang ugali tamu naman ngeni. Balamu ing Apung Ginu palagi yang last resort. Potang ala na, karin taya lapitan. Pero balamu ating mali karin e. E ya dapat pang last resort. Balamu last option ya. Pota mung ala. E ba pwedeng muna ya palagi? Agyang nanu mu, yang first option, yang mumunang pupulayan, yang munang lalapitan. Agyang nanu man pung problema tamu, nanu mang abalang atyu kekatamu. Sukat involve taya palagi ing Apung Ginu keng pang mumunang ukdu, keng pang first step. At nung pisasabian tamung kabiasnan, keni pung first reading tamu, i Santiago, magsalita ya tungkul keng kabiasnan, e. Nung ing kabiasnan a ibat king yatu, ampong kabiasnan ibat king Dios, ne. Ing kanung kabiasnan ibat king yatu, makasarili ya, ne, at manyagsag ya. Pero ing kabiasnan a ibat king Dios, mipnu yang kababan, ne, at darapat yang kayapan, ne. At para kanaku pu, keni nung ing tune kabiasnan, itang kabiasnan a ibat king Dios, ya pin itang kabiasnan e mangalingwan kaya. Kabiasnan a palagi ing Dios yayabe ne king desisyun na ampo pang gagawa na. E na kalupa king ating taung biasa, uling magaling ya, balamu no agyu na nang egana-gana. Pati ing Dios, kakalingwanan na. Pero reni pung pamasa tang ini, paganaka na, ating kayangganan ing gelingan tamu at kabiasnan. Anya makanyan e ta kakalingwan ing pibatan ning kekatang gelingan at kabiasnan, ing Dios mismu. Inya sukat e taya mu lapitan at anyaran saup, pota mung balamu ala nang egana-gana. Nane, dapat kayantabe taya king umpisa pa, king bie tamu. Nya nung mag-aral tamu, deng estudyante, e mi mu kulaitan ing Apung Ginu potang mag-test ka. Nane, kabang mag-aral ka, dapat kayabe mu ne itang kekatang pamangadi, ing kekatang pamakitalamitan king Apung Ginu, sukat manatili. At king aldo-aldo tang pamibiebie, e mu potang masakit tamu, karin tayu ausan, nune agyang ngening malakas tamu. Bang king pamiayus king bie tamu, palagi tayang kayantabe at kayabe. Amen. Ngeni pu manalangin tamu, manalangin tamu king Dios, a ya mismu dinan na katang kabiasnan, kabiasnan a e kakawani at tatabili kaya, nune palagi yang iyabe at sukat kayabe. Ngatang kaya, makibat king balang kaiduanan, Ginu, katman mu ring pusu mi king kekang Espiritu. Ginu, katman mu ring pusu mi king kekang Espiritu. Para king Santa Iglesia, kareting panaun ning mabilis a pamagbayu, manatili ya sanang tapat kang Jesus, kabang iyakma na ing keyang sarili king bayung sitwasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, katman mu ring pusu mi king kekang Espiritu. Para karing sablang pamuntuk ding bansa, kalingwan da sa ing pansarili rang maimut a interes at tune pagdulapan ing kakayap ding karelang sasakupan, kapamilatan na ning pamipailalam king karelang sarili king sala at kabiasnan na ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, kapman mu ring pusu mi king kekang Espiritu. Para karing sablang talaturu at mumugit king edukasyun, karing atyu king media, ring abugadu at hues, manatili la sa king katutuan, king sabla rang kararaptanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, kapman mu ring pusu mi king kekang Espiritu. Para kekatamu ngang makatipun keti, apakilusan ning metung mung Espiritu ning Dios, ing tune nang Espiritu ning pamikakapatad, ituru na kata sanang tapat misaup-saup karing kekatang kasakitan at kapagsubukan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, kapman mu ring pusu mi king kekang Espiritu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Espiritu Santo, api at upaya ning Dios, ipagkalub mu sana kekami ing kagiwan at sikanan, padalise karing kekeng sarili, ibat king kasalanan, at antimurin ing lugud magbayu. Magbayu sa king yatu, antimo nung makananu mung tingka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting pamagmasusi, katmuan na ke sana ning kekang Espiritu king mismung sala ning kasalpantayanan a saslag karing turu nang San Pedro Damian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting pestang parangal kang San Damian. Agyagan na kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inyang ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmamahal ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalu na ding talasuyu mung Yamung Felicito at Padre Fernando, kambe di Pacifico at Helen. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sablang takut ku, leku mu, O Ginu, nu ku man munta, atyu ka, bantayran mu ku. O Ginu, balu kung atyu ka king siping ku. Mamantabe at maningat king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, O anak ku. Siklaud tamu pu, ban pangadyan taya ing panalangin para king alalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a alalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung manalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamaminit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirayit. Iligtas mu kami, Ginu. King kelang malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung manalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ya ing gawang tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ning kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung, ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi, ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika, para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibabayu mu ket pasiknangan, kapamilatan ning pamangan a ibat banua. Manatili ya sanang talaturu mi't uliran i San Pedro Damian. Kabang pasalamatan da ka para king sablang tinggap mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Saulitan ke mu pu ing panagkat da ring madre tamung, kapatad tang madre, ne pu, tapung gapanapun kanyan, ing misa, pangpilan ya, pangadua yatang nobena king Holy Face, alas 4 ning gatpanapun ya, siguru baka 2:30 pa mu mag-nobena na la, ne. Kaybat bukas pu, alas 4 ing nobena, 5:30 itang misa. Ita pung regular tamung 5:30 PM Mass. Okay, itang Friday, 4 o'clock ya naman balu ku pu ing misa ning Holy Face. So, ikayu pu pwede ko pasimba, ne? Bisa ko pasimba pu, ta aliwa ne mang intention, nobena ya pu king Holy Face. E na ka man may-overdose. Yang simba ku pu, ne? Okay. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nung mete neng luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Happy birthday. Birthday nang Kong Neng. Birthday tana, birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati, maligaya, maligaya, maligayang bati. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good